Eyro dehebî kovarî meymanê maye. Çirê çimkî serê ene aşmede wurdî kovar jî heman hefte veciyayî. Înan ra jo nûbihara ma vernî qale ayî bikir. Nûbihara bî hîrs û di serî vecêna enka humarê xwe sew şeş û hêştina veta. Di nûbiharê de rerey dosyayê yenê bila kerdişî ene humarê de dosya niyamiya hedre kerdişî loma edîtorê Kovarê Suleyman Çelîk Vano rerey ku dosyayê çinê bê serbest bû. Ene humarê jî serbest a. Nivîsê tewr-tewrî tede estê zey hevpeyvîn, hîkaye, şîîr, lêkolîn çî û aneyînî. Bi temamî çewres û new nişteyî tede estê. Înan ra jo nişteya İbrahîm Şaîn û Ömer Güneşiya. İbrahîm Şaîn û Ömer Güneş bi seran û serê dengbêjan de kar kenê. Nişteyê înan ene humarê jî bi enola bi awayeke bîn. Vanê wextê serhildanan de dengbêjî zey bulteneke sosyal civakî çandî kar kerdo. Yani enka ma çawê goşanê bultenan a çaxîzî roleke anayîn ê dengbêjan bîbî û wirdînan serê ene mesela de nisto û zehf nişteyê bînî ji estê êkirwazenê eşkenê nûbiharê kê pelê nûbiharê ra peyda bigîrê û biwanê. Kovara maya bîne lew werger a. Kovarê serê açarnayîşê şîîran de weşanê xwe dewam kena. Edîtorê Kovarê miradê miradan Berfîn Huseynî û Yeqîn hew. Lew werger çar aşmê reyke vecêna enka humara xwe ya çar aşmanê peyînan ê emsarî veta. Kanco humarê hewtinan. Yani bî hîrê serî ene kovarê bê miyan bido ci wextê xwe de vecêna. Humarê hewtinan were destê wendoxan de ya. Ene humarê de reyna zehf şîîrê dinya ra hamey weşînayîşî. Zey Eliotî, Adonisî, Puşkinî, Robert Frostî bi temamî şîîrê 52 tenan, 52 hebî şîîrî şîîranê dinya ra hamey weşînayîşî û ene humarê de hamey bila kerdişî. Humarê hewtinan hîveyî şimav êkir biwazê êgir şîîran ra, êgir werger ra hes bikere, êgir açarnayîşê şîîran ra hes bikere eşkenê kovarê bigîrê. Wirdî kovarê ku ma eyro qel kerdî jî dewamî weşanê xwe dewam kenê, heqkeneke merdim wayîro înan veciyo.